Atatudu iriem an vont da farda ar vleuzen kistin dondei. Ret e vode ur kaout, 50 gram kistin, 300 gram patates, un oignon, 1 litrat d'ou, 2 rub bouillonski gier, 2 centilitres les gram dimezel, 10 loyat vin grun koumin, un hanter loyat vin gram muscades, pevr a golen ma eus saison. Evit kregi, kemerit ar patates a dibluskit ne. Goude an diblusket troc'hin ne a dammoù. Aze troc'hin meus pe patatezen dre eiz. Lakit ar patates zil a gwalc'hin ne. Kemerit an oignon a diblusket an ehan. A troc'hit an oignon dre eiz. Gaoter, lakit d'ar zedi an oignon ar patates hag ar c'histin gant un tamm eoul olivez. Ouzhpennet an dour, an daou rub bouillonski gier hag an 10 loyat vin grun koumin. N'eus da boaza e pad an ugent minuten bennak. Gaoter pe modal en ur volen, frikit al legumaj, ma chom tamm kistin ne ket gwall grevus. Ouzhpennet tamm a leskant dimezel en ur meskant bopret gant ur spanel. Ouzhpennet un hanter loyat gram muscades hag ar pep. Mesket ur wech diwezhat. Prest eo, kalon digor!